car cúig Lucky ní Him dó trí car cúig Ifracha Him agus ceanna leis an dó agus ceanna leis an trí Cúig car trí dó him Ifracha leat is brí bei me tete hir dobla ifracha Nuair a bhíonn tú ar thór achtra, feich amach rót ó do ghansa. Tá rucéid a go tain istigh a thuirigh tú in áitir bé. Se Bhris hain éigus tá de is hain ag etal sló in is fring rion. Hain dó trí car cúig sé 7 8 9 10. Is ceanna le sin Planet Planet Hiig Tá é seo ag hain is de sin cluthe pell sa spás amá. Dómh siúd a chanig an rachéad is siad atá níos sin éad. Ba bhla dói ag bheits an air, et líon de is dó sus sa spéir. Whoa! De planéid! Is Peter Ella sin? Planet the Doyeg! Tá an dós de an nuas go réig ar rá áling a ráiste lé. Oh! Léman trí nuas, seo é de is léman trí suas. De planéid! Agus haon dó trí eile sin Planet trí ding. Hurling trí is de in glán le macalí tá an áitse lán. Oi! Léman de is cahar go bio in níon an rocket suas gan stró. De planéid! Is hain dó trí cahar eile sin? Planéid cahar dig! Tá cahar is de lán le háthas ag etal páirt ag mos a spás. Fan ciún! Cúig déag sin de is cúig fan ciún in níon an rocket leis fai rún. De planéid! Is haon dó trí car cúig eile sin Planéid cúig déag! Tá cúig is de suamh nach seall is iad don suas an stair a geall. Tá sé is de ag fáil faoi réir don eistir mór seo suas sa spéir. De planéid! Is haon dó trí car cúig sé eile sin Planéid sídig! Tá sé is de in áit a nacht le crín bacha is cáis cearnógach. Carnógach? A líana heastíon ó 7 barda de is 7 bei réig. De planéid! Haon dó trí car cúig sé 7 eile sin? Planet 7 Féin tá 7 is de bracha an lé airí na gréine 7 nóra a déag. Tá 8 ag I ddéirigh dul faoi luas, tá de is 8 régla dul suas. De planéid! Is ein dó trí car cúig sé 7 8 eile sin Planet 8. Tá 8 is de an sad an rás ar réon gan chríoch a más a spás. Ar fad na crinne! Woo! Woohoo! Tá plan né déag ag dul gan stró, racha de is né suas go bio. De planéid! Is haon dó trí car cúig sé 7 8 9 eile sin? Planet 9. Bhí né is de ag tnú go mór le bheith a más a spás al bhór. Woo! Ooh! Ní bheith $5 ag fithe, racha sé suas a spás go hiasca. De planéid! Agus haon dó trí cahar cúig sé 7 8 9 10 eile sin Planéid fithe! De is de sin defa cho, faca tú riomh eile héad a bhróg. Yay! De planéid nua, agus is lór sin cinnte, aber sláán le planéid fithe. Tá go gí a rais go lua, do planéid grian nó gealach nua, mar tá rocéid a go tain a stig, a thuirthaigh tú in áit ar bith.